Hari ini kita akan unboxing dipan atau yang biasa kita sebut dengan tatakan dipan dari merek HOMEDOKI BASICLITEBED series. Ini dipan yang single ya. Kalau yang double nanti ada tipe sendiri. Ini kemarin kita dapat di harga 400-an ribu. Mari kita coba untuk pasang. Semoga hasilnya nggak mengecewakan ya. Ini untuk beratnya maksimal kalau yang single ini bisa sampai 160 kg. Kalau yang double bisa 300 kilo lebih kayaknya. Berikut merupakan penampakan dari dipannya setelah selesai dirancang. Seperti ini ya. Meskipun besi terlihat kecil, ini insya Allah kokoh ini. Kalau untuk bobot ya maksimal 160 lah. Ini saat kita pasang bednya atau busanya kelihatan lumayan lah.